California, hnangv mbuo yiem Meiv-Guoqv, mbuo yiem norm dorngx se wuom saah deix nyei yiem lungh njiec. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv hnangv haaix nor gaux duqv mbuo longc, gaux duqv mbuo yiem. Mv baac dieh norm maiv muoz daaih duih oc, mbuo naaiv California nyei seix baac. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Haaix zanc buatc mbiungc mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyiemz, bun mbuo mv zuqc nqaaic nqaatv. Gengh longx haic naaiv. Yie saauv naaiv da'yietv kang naaiv benx saauv biaa nyungc bun meih jangx taux gorngv buatc mv deix sic cuotv, buatc mv deix jauv cuotv se laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aengx gorngv nzunc gorngv se gorngv mbuo hnamv taux mbuo, mbuo pou-tong nyei ziangh hoc nor mbuo mv jangx taux gorngv naaiv benx laengz zingh nyei jauv nyei aqv. Bun mbuo hnamv nor hnamv taux jiex mingh wuov Singx Nzung Sou 65 da'juov yaac maaih mv deix waac, aengx maaih buo joux. Da'yietv joux gorngv bun maaih ndau junc ndau jaic, bun maaih, bun mbuo baamh mienh duqv maaih qangx ginv. Mbuo zuangx nyei biouv, zuangx nyei ga'naaiv yiem njiec ndau naaic maaih deix naaic ndau junc mv benx, aengx ndau jaic daaih horpc. Aengx maaih deix ndau jaic mv benx, zuangx ndau junc. Naaiv yaac Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo yietc zungv laengz zingh haic Tin-Hungh. Laengz zingh haic mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih hnangv naaiv duqv zipv mv deix yietc zungv fuqv. Maiv qangx gorngv ndau junc ndau jaic aqv, mv baac se maaih norm maaih nyungc baav ga'naaiv ninh zuqc zuangx ndau jaic. Maaih nyungc baav ga'naaiv nor zuangx ndau jaic mv benx, zuqc zuangx ndau junc. Mbuo hiuv nyei oc. Naaiv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih bun mbuo buatc mv deix benx mbuo nyei laengz zingh nyei jauv. Da'nyeic norm se maaih ndaaih wuom buangv nzengc oc. Wuov zanc ndaaih se dongh wuov Mekong River oc. Ndaaih nor mienh waac, jangx taux mbuo mingh taux jiex ngaanc jaax deic-bung nor mbuo buatc ndaaih, ih zanc ndaaih yaac hapv. Mv baac mbuo gorngv taux ndaaih, Tin-Hungh zeix ndaaih daaih, m'diuh ndaaih naaic yaac ndaauv gorx bun ziex fingx mienh, yaac ziex baeqv waanc nyei mienh haih duqv juangc m'diuh ndaaih. Mbuo hnamv taux ih hnoi mbuo yiem naaiv mbuo mv buatc wuov diuh ndaaih, mv baac mbuo buatc maaih wuom taux mbuo nyei gaengh ndaangc, taux mbuo nyei biauv, taux mbuo nyei singx oc. Mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh liuc leiz liuc naaiv longx bun mbuo. Liuz hnamv taux gorngv mbuo se yietc dauh zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh mbenc ziangx nor, ih hnoi mbuo mv duqv siouc, mbuo mv duqv zipv. Da'faam kang se weic zuqc meih mbuo hnangv naaic, weic zuqc meih hnangv naaic liuc leiz ziangx ndau. Jangx mbuo gorngv ndau junc ndau jaic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo maaih dorngx ginv gorngv meih oix zuangx haaix nyungc naaic zuqc yiem haaix nyungc ndau. Naaic gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo ganh nor mbuo zungv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux naaic daaih weic mbuo, mv baac mbuo ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih ih hnoi yaac dorh jienv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi. Bun mbuo jangx taux ndau junc mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, ndau jaic laengz zingh Tin-Hungh, ndau kamx ndau hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz daaih weic mbuo yietc zungv ziangh seix zaangc nyei mienh haih duqv zipv, duqv siouc, duqv longc. Laengz zingh Ziouv. Liuz aengx gaanv jienv mingh wuov kang za'linh oc. Mv norm se yiem Zaangc Diex Ndaapc Sou 11 zaang 14 yiemc oc. Mbuo yaac buatc taux, yie zorqv deix waac daaih ginx maengx daaih gorngv taux da'yietv norm se ninh ziouc ziux ziangh hoc bun lungh duih yungz, yungz meih mbuo nyei ndau. Maaih yietc gueix maaih nyungc, gueix maaih nyungc, gueix maaih nyungc. Mv norm gueix naaiv se benx juangv nyei gueix yaac maaih nyungc zorpc jienv. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih mv deix gueix, gueix naaiv bun mbuo haih duqv siouc, haih duqv zipv, haih maaih baengh orn yiem mv deix jauv. Mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbenc daaih maaih yietv maaih nyeic nyei, mbuo zungv jangx taux naaic nyei aqv. Mbuo haih jangx duqv ziouc duqv gorngv yietc ninh biei gueix nyei mv baac naaic gueix gueix naaic Tin-Hungh liuc leiz daaih bun mbuo hnangv gueix maaih wuom, hnangv gueix nqaai, hnangv gueix hnangv nor. Naaic mbuo benx laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh mbenc ziangx longx gau bun mbuo. Liuz da'nyeic norm se bun mbuo siou laangh ziqc, a'ngunc hnoi diuv, siang a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Ih zanc naaiv mbuo mv zoux ndeic, mbuo tengx Janx maaic gong hnangv, maaic qaqv hnangv, mv baac za'gengh zaah nor yaac benx longx haic nyei. Ga'lanv youh fai laangh ziqc naaic se hnangv mbuo gorngv mbuo nyei yietc zungv mbuo zuangx njiec ndau siou nyei ga'naaiv. Aeqv, ga'lanv ninh dingc jienv yietc joux gorngv duqv zaqc nyei se ga'lanv youh se maaih jaax-zinh haic nyei youh, maaih jaax-zinh haic nyei biouv. Se gorngv mbuo mienh lunx mienh nor, mbuo haih doqc janx-nzangc nor, mbuo mingh seuc lorz naaiv ga'lanv, naaiv ga'lanv ndiangx, ga'lanv biouv naaiv. Loz-hnoi nor ga'lanv naaic yiem wuov lomc, mbuo mv hiuv. Janx heuc ga'lanv naaic se dongh ndau wuov, ninh mbuo yaac mv norm ga'lanv naaiv ninh mbuo yaac hitv benx biouv daaih nyanc, yaac zoux sui yaac nyanc aengx ninh nyei youh. Maaih ziex nzangh daaih ninh youh naaic maaih i buo biei nzangh youh. Mv norm ga'lanv naaiv se maaih jaax-zinh haic nyei ga'lanv oc. Aengx bun mbuo hiuv duqv taux naaiv benx laengz zingh haic Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. Ih zanc yie mbuo mv baac hoqc nyanc deix ga'lanv youh la'haaix, mv nangc nyanc duqv mueiz oc. Ga'lanv youh se benx tengx mbuo sin sux nziaamv la'haaix mueiz haih tiux gauh tiux deix, duqv horpc deix ziouc daaih buatc benx ga'lanv naaic laengz zingh haic Tin-Hungh. Aengx nqa'haav laai wuov kang yiem I^saa^yaa 30:23, ziouc aengx bun daaih gorngv taux se nyim. Da'nyeic se yiem ndau cuotv nyei laangh ziqc yaac oix longc, yiem ndau cuotv nyei laangh ziqc yaac oix longx bungx-zuoqc. Mbuo zuangx hnyouv njiec ndau mbuo oix bun ninh longx, oix bungx-zuoqc. Mbuo loz-hnoi nor, mbuo yiem wuov maengx nor, mbuo zoux ndeic naaic mbuo mv haih an jiex wuov buonx, an deix baav nyei. Mv baac ih jaax hnoi nor, yiem mbuo daaih taux mv bung nor, mbuo buatc mouz mienh zoux ndeic zuqc an buonx, ziouc wuov zoux ninh mv cuotv. Wuov zanc mbuo yiem wuov maengx bung nor, yie mbuo zoux ndeic mbuo mv hnamv taux an buonx oc. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh mbenc ziangx naaiv bun mbuo ih zanc. Ih zanc nor, nzengc yiem wuov maengx mv baac an aqv, an buonx, bun mbuo haih duqv siouc mv deix, haih duqv mv deix laangh ziqc, haih duqv nyungc-nyungc. Mbuo hnamv taux mbuo ganh, mbuo ganh zuangx duqv cuotv nyungc daaih benx mbuo ganh zuangx daaih nyanc nyei ga'naaiv nor, mbuo haiz, mbuo gaeqv daaih nyanc nor, mbuo haiz laengz zingh gorngv a'hneiv gorngv wuov nyungc wuov. Mbuo ganh zuangx duqv biouv, mbuo ganh zuangx duqv guaa hiuv daaih, ov, naaic mbuo ganh njiec mbuo zuangx daaih. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih gorn maaih baengx bun mbuo se daaih haih duqv daaih zuangx, duqv daaih longc, laengz zingh liuz. Dongh wuov da'faam kang se gorngv taux, taux wuov hnoi meih mbuo nyei ngongh guanh oix yiem jangv nyei miev-ciangv nyanc miev, se mbuo hnamv taux gorngv jangv nyei oc. Ih hnoi mbuo maaih deix se yungz yungh nyei mv bei, yungz ngongh nyei mv bei. Mbuo mienh nor, taux naaiv bung yie sienx gorngv mv nangc zoux mv deix, mv baac lungh ndiev fingx lungh nzaaux njiec maaih janx yungz, maaih ziex nyungc janx yungz ngongh, yungz yungh, yungz maaz, yungz ziex nyungc oc. Mbuo hnamv taux naaiv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Ih hnoi nor mbuo haaix dauh maaih wuov nyaanh mbuoqc buangv, maaih nyaanh yiem bank, yiem ธนาคาร buangv nor, mbuo daaih dorngx naaiv gorngv mbuo maaih mv deix yungh, maaih mv deix ngongh buangv nzengc mbuo nyei miev-ciangv gu'nyuoz oc. Yie mbuo mingh cuotv maengx mingh gemh wuov, taux cuotv maengx ndau-jauv buatc janx, maaih ziex buonc janx nor, ninh yungz ngongh daaih camv nyei. Taux naaiv nqaai gorngv ziouc maaih ninh fuqv jienv miev nyiemv nyei, ninh yungz jienv ngongh camv gorx. Liuz ganh norm dorngx nqaai nzengc mv baac ninh yungz jienv deix miev yaac yungz jienv ngongh yiem naaic. Ngongh yaac camv, miev yaac nyiemv. Ih hnoi yie gorngv camv yaac duqv jangx nyei, ih hnoi mbuo zungv liouh hnyouv jangx taux mv deix Ging-Sou hnangv. Liouh hnyouv ih zanc yie gorngv daaih mv deix jauv, gorngv camv gorngv muonc nor maaih camv gauh lorqc. Mbuo Tin-Hungh bun aengx maaih ziex nyungc gauh longx ziex dangh naaic. Gorngv buatc Ging-Sou saauv daaih se yaac maaih camv nyei. Mbuo gorngv mv nzengc aqv, gorngv liuz, mbuo gorngv taux se gorngv maiv gorn-baengx nor, hnangv nor haih duqv daaih zuangx. Se gorngv maiv dauh hnamv cuotv daaih zoux daaih nor, mbuo haih duqv daaih longc. Maaih ceix ndaix ndaix jiex lungh. Mv baac se gorngv maiv dauh guai nyei duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh daaih nor, ninh hnangv nor maaih ceix ndaix daaih dorh mbuo mingh taux mbuo nyei sienx bung. Se gorngv mbuo hnamv taux cie-ndau cie-ndaix, mbuo hnamv taux mbuo nyei ih zanc nyorng ndau mbuo laanh mienh norm naaic, mbuo hnamv taux deix mienh fungc naaic guai orv hnangv nor, zoux duqv norm cie ga'naaiv daaih nor, mbuo caaiv liuz gauh seix la'haaix. Gorngv mbuo zueiz jienv hnamv mingh hnamv daaih se gengh benx laengz zingh nyei, laengz zingh haic Tin-Hungh aqv yaac. Mbuo za'gengh duqv mv deix fuqv, mbuo za'gengh duqv siouc naaiv se benx za'gengh laengz zingh. Mv zeiz gorngv ndau wuov, haaix jaax mbuo gorngv ninh mbuo mbenc Thanksgiving wuov haav mbuo la'guaih mingh, mv haih la'guaih daaih naaiv oc. Mbuo daaih naaiv mv zeiz la'guaih daaih, mbuo za'gengh daaih laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor, yie oix gorngv hnangv nyei se, naaiv yie mbaih daaih mv baac gengh gorngv muonc nor maaih gauh camv naaiv, gorngv mbuoqc naaiv hnangv, tov laengz zingh Ziouv, ndau wuov yie daux gaux mbuoqc naaiv oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Meih bun yie mbuo yiem horpc nyei dorngx, yiem longx nyei dorngx. Meih bun yie mbuo jangx taux se gorngv zuqc wuonx jienv qiex kauv yaac mv duqv lauh, liuz ziouc qiex dangx mi'aqv. Mv nyungc yie mbuo haih yiem duqv. Meih bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih qiex tauv ndongc haaix camv yaac mv buangv meih nyei lungh meih nyei ndau. Meih yaac bun yie mbuo maaih zieqv duqv yie mbuo hnoi nyei maaih nyei nyanc hopv. Yie mbuo maaih nyei sin sux, yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh mbenc ziangx zeix ziangx, fai maaih laanh mienh guai nyei, beiv taux ih zanc dang ziux yie mbuo njang nyei mv baac se gorngv maiv mienh maaih Tin-Hungh nyei za'eix guai nyei nyungc, yie mbuo maiv maengh maiv hmuangx nyei yiem, yie mbuo hnangv nor yiem. Ziouv aah, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih mbenc nyungc-nyungc daaih bun yie mbuo, meih mbenc nziaaux, meih mbenc maengc bun yie mbuo, bun ih hnoi yietc zungv jiu-baang doic yiem naaiv benx laengz zingh Ziouv nyei jauv. Yie mbuo mv haih laengz zingh mv liuz, yie mbuo kungx haih zoux dorngc, mv baac tov meih korv-lienh yie mbuo, tov meih aengx guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih zieqv duqv naaiv se benx lamh longc nyei waac, lamh longc nyei sou gorngv zaqc nyei, bun yie mbuo duqv hiuv oc. Laengz zingh Ziouv, bun Ziouv duqv zipv taaih ih hnoi yie mbuo zungv zoux nyei sic. Naaiv jouh naaiv daux gaux dengv Yesu nyei singx muoz. Aamen. Ninh gorngv mbuo jangx taux camv nyungc, maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv laengz zingh hnangv, mbuo mv gaengh jangx taux weic haaix diuc laengz zingh. Ziouc naaiv fin-saeng aengx taan bun mbuo hiuv duqv gengh zien laengz zingh weic haaix diuc. Mbuo laengz zingh gengh mbuo saauv daaih lorz mbuo nyei gorqv-ndopv naaiv zungv mv maaih gaux daaih mbuo saauv. I just want to say a couple words in English for our non-Mien speaking families and friends. I just jot down a couple notes, what the summary of Pastor's message. Christians, we need to have a different perspective on why we ought to be thankful. Because when we see something out there, it's not just that it happens. We have to know what are our sources. And God provides, as Pastor talked about, the soil that's out there, the seeds that's out there, the fruit trees, the grass, and how we get the water, because water just appears from the ground, and we get it through the sky, through rain. And he also mentioned that how God gives us, or how He provides the prosperous land, how He gives us, fill the river full of water, and He wants us to be